Maluhod po. Sa ngaran ka Ama, asin kan Aki, pati ng Espiritu Santo. Amen. Oratio Imperata. Amang mayarakon asin maugayon, minadulo kami sa imo, daraan sa mga pangaipo, tanganing hadag gano'n nalikay kami sa COVID-19 virus, na nagpupurisaw sa muya, asin nagbawin mga buhay. Hinahagad niya mong unyan, nilingya kami ng pagkamuot, asin hulikan sa iyong nakakaumay na kamot, irayo kami sa pagkatakot sa helang, asin kagadanan, baguan sa mong paglaom, asin pakusugaan sa mong pagtubod. Namimibig kami na sa imong giyahan, ang mga taong pinagkatiwalaan, na maghanap ng bulong, asin pondo ang pag-ulakit kay ning helang. Nagpapasalamat kami sa imo, sa nahimong bakuna, ang nangyari dahil sa giya kan sa iyong mga kamot. Bendisyoni ang sa iyong paghingawa, na gamitin ining bakuna, na matapos na ang pandemya sa mong banwaan. Ipinapamibi niya mo ang mga nag-aataman kan sa muyang salud, na lugod pa man maglingkod sa mga naghehelang, na may mahusay na kaaraman siriman pagkaherak. Tawan sa indang maligsing pag-isip asin hawak, kusog sa indang sinumpaan, proteksyon sa helang. Ipinapamibi niya mo ang gabos sa nagkasakit na maray man tulos, suruga ang mga nag-aataman sa inda. Tawin ka pa yung aluan na daing kasagkoran ang gabos sa nagadan, asin rangan sa mga nagbumundo. Warasan sa muyan grasya, sa panahon ni kadipisilan, na magingawa para sa karahayan kang gabos. Siriman magtabang sa mga nasa katikapuhan. Malampasan man lugod ining krisis, hulit kan sa tuyang pagmakulog asin pakisumaro sa lambang saro, asin magdara sa to sa konbersyon asin kabanalan. Inihinahagad niya mo, huli kay Jesucristong sa imong aki, na nabubuhay sa naghahade, kay iba mo asin kasaraw kan Espiritu Santo, Diyos sa gabos sa kapanahonan kan mga panahon. Amen. Minapaalaw kami sa iyong pagsurog o banal na ina ng Diyos, hari pagpabayai ang sa mga kahagadan, asin pangaipo, alagad dalay na agawa kami sa gabos sa kapahamakan, o mamurawayon asin banal na birhen. Amen. Santa Maria, kaumayan nin mga naghehelang, Ipamibimo kami. San Jose, Ipamibimo kami. San Rafael Arcangel, Ipamibimo San kami. Roque, Ipamibimo kami. San Lorenzo Ruiz, Ipamibimo San kami. Pedro Calungsod, Ipamibimo kami. Amang makakamhan, iniitaas mo yan sa mga puso. Sa pagpasalamat, huli kang alasan kan sa imong linalang. Huli kan sa imong pangataman, sa pagtao mo kan sa pangaipo digdi sa daga. Asin huli kan sa imong kadunongan, ay nagaantabay kan lakaw kan bilog na kinaban. Inaako mi nagkasala kami sa imo asin sa kapalibutan. Di kami nagmarhay na parataman kan sa imong linalang. Di mi nasabotan na sinautob an sa imong kabutan, natamanon an kinaban. An kapalibutan nagkasakit, huli kan sa mga salanggibo, asin ngunyan namamatayan mina, an padusang balik kan sa pag-abuso asin kapabayaan. Padagos ang labi-labing pag-init kan kinaban, huli kay ni, naglalawig ang tig-initan, nagdadakol asin nagkukusog ang mga bagyo, uran, baha, pagtugak kan bulkan asin ipangmantral na kalamidad. Di kayo mabirikan kundi ikaw mamoto na Ama, sa imong kami minahagad din kapatawaran kan sa mga kasalan. Ilikay mo kami, ang sa mga namumutan asin mga pagrugaring, sa piligro ng mga kalamidad, natural man o kagibuhanin tawo. Antabayan mo kayo magtalubo, na maging mga responsableng parataman kan sa imong linalang, asin mga matinabang na parasuro kan kapang nangaipo, huli kay Kristo sa mong kagurangnan. Amen. Nuestra Señora de Salvación, Ipamibimo kami. Nuestra Señora de Salvación, Ipamibimo kami. Nuestra Señora de Salvación, Ipamibimo kami. sa ngaran ka Ama, asin kan Aki, pan Espiritu Santo. Amen. Tukaw, tabi. Diyos maray na aga sa ilo kabos mga tugang. Ngunyan, iyon ika-30 Domingo sa ordinaryong panahon. Si Jesus na kagurangnan, padagos nagigibon ng mga ngalasan. Binilong niya ang buta asin sa liwat ininakahiling. Padagos niya ito na ibugtak ang mahal na Diyos sa bilog tang pagsarig.
Asin patalubuon niyato ang sa tuyang pagtubod, siring kay Bartimeo. Ngunyan iyon World Mission Sunday, mapagirumduman man lugod kita, kan sa tong pinagsumpaan na bunyag, sa bunyag na magmisyon as inibalangibog ang tataramon kan Diyos. Siring man, ipamipaman niyato ang gabos sa nagimisyon, sa laog asin luwas kan sa tuyang nasyon. Asin ngunyan, iyon ang Prison Awareness Sunday, ipamibi niyato ang gabos sa nabibilanggo, asin nagpapartisipar, asin minasuporta, kan apostolado sa bilangguan, makahanap ng lugod sindanin kaumayan, asin katalingkasan sa paghinanyog kan dataramon kan Diyos. Isabay man niyato sa misang ini ang mga minaso na intensyon. Pasalamat ni Rosie B. Azopado Cantara and family in honor of Saint Raphael, Jose Pinilius Jr. and family, Elviro Apuya and family, Rafaela Guyena's birthday, Susana Guyena and family, Caretas and Doma family, Amelia Basanta and family, Estela Guillermo and family, Mr. and Mrs. Angelo Pago and family, Calius family, Alcantara family, Apin family, Rose V. Corteza, Josephine Bandola, Regina Bien Anda, Janet Palilio, Margie Balonso, Elrabet Belga and family, Baranda family, Rosari family, Mr. and Mrs. Gemma Lieva Alcantara, Mr. and Mrs. Efren Muratin and family, and Ram Ezekiel Balonso and family. Special intention ni Mary Jean. Siring man para sa kapay ngalon kalagkan mga minasunod. Sebastian, Anacorita, Abraham, Alan, Nelfa, Joel, Gerald, asin para sa gabos na kalag, kan Abalwado family, Froilan, ni Rosie B. Azopardo, Cantara and family, Juan, Gloria, Pilar, Silvia, Antonio, Ruben, Hihino, Andrew Juanito, asin Miriam, kan Azopardo, Cantara family, Solomon, kan Pananganan family, Roy Randolph, kan Babylon Palangka and family, Yumeriano, kan Akende family, Verna, kan Beliasa family, Sariaco Jr. asin para sa kabos na kalag, sa kahagadan ni Daphne Garcia and family, Antonia, kan Dumopoy, Baliktar and Vibar family, Nestor, kan Batong family, Charlie Main Joseph, ni Carlo Magno Diaz and family, Antonia, kan Martinez family, Gob Bihua, ni Sani Chua, Romel asin para sa kabos na kalag, sa kahagadan ni Leonor and family, Renato, ni Josie Perez and family, Apolinario, kan Tawagon family, Augusto, ni Attila Baldimoro, Antonia, ni Mirna Romeo, Winston, kan Gunsena family, Rodolfo, Kenji, and para sa kabos na kalag, sa kahagadan kan Guades family, Osmundo Sr. asin Osmundo Jr. ni Elizabeth Senforoso, para sa kabos na kalag, sa kahagadan kan Caretas and Valle family, Rafael, kan Rufo family, Rafael Sr. ni Candy and family, para sa kabos na kalag, sa kahagadan ni Stella Guillermo and family, Dante asin Rodolfo, ni Dina Llanera, para sa kabos na kalag, sa kahagadan ni Mr. and Mrs. Angelo Pago and family, Anyano asin Gaudencia, kan Sevilla and Guadis family, Gavina, ni Rose Corteza, Simeon Jr. asin Anselma, sa kahagadan ni Merly Mirandilla Caceres, Edwin Sr. kan Bandola family, Nestor asin Nestor Jr. kan Baranda family, Aniseta kan Santayana family, Rafael Che and Joselina kan Alfente family, Floro Sr., Esther, Vicente Sr., Marcelino, Constancio, asin para sa kabos na kalag, sa kahagadan kan Calyos and Andes family, Elegio and Susana, Edgar, Cesar, Mauro, asin para sa kabos na kalag, sa kahagadan kan Palyes and Marvid family, Ferdinando kan Estrada family. Siring man ito yung Fiesta Mass sponsors, families and individuals, Alex Baroja and family,
Cua family, Eva Oblepias and family, Engineer and Mrs. Herville Luis Rubio and family, Jaure Bailon and family, Simon Peter Paras, Rica Dumalaon and family, and Can Ayala family, business establishments, Bicolandia Environmental Testing and Consultancy Service, Legazpi, as in Can Costa Fishing Supply, Siringman Pasalamat, ni Rolly and MJ, Leonor and family, as in ni Rose Lugo and family. Banwaan ng Diyos ang suwan selebrasyon, pamamay Reverend Father Vladimir Echalas, matindog taban kabos asin sa magumang tingog, awiton niyato ang awit sa pagpuon. Salamat kita sa ngaran niya. Uya Diyos sa iya, banal na pinakerokan. Siya minatao kapangyarihan gusto sa iyang banwaan. Magdulog kita sa atubangan niya, panwanin Diyos, madyang magsamba, magpasalamat kita sa ngaran niya. Diyos, magpasalamat kita sa ngaran niya. Diyos, panwanin Matiripo na kita sa ngaran ka Ama, asin kanaki, asin kan Espiritu Santo. Amen. Ang grasya ni Hesus Kristong kakurang nanta, ang pagkamuot kan Diyos, asin ang pakisumaraw kan Espiritu Santo, mapasaindo kabos. Asin sa imong espiritu, Mga tugang, ang Domingong ini, Domingo nin pagbulong. Giselebrar kita kan kapiestahan ni Senyor San Rafael, di sa tuyang parokya, siringman ang sa tuyang ibanghelyong ngunyan, manungod sa pagbulong kay Bartimeos na sarong buta. Agadon ta sa laugan misang ini na bako sa proteksyon sa COVID virus, kundi bulungon man ang mga namamatean tanghelang, ang mga kinakaipuhan na bulungon sa satuyang mga sadiri, asin sa satuyang mga pamilya, sa satuyang banwaan. Sa intersesyon ni Senyor San Rafael. Mga tugang ako untaan sa itong mga kasalan, tanganing magkanigo kitang magselebrar kan mga banal na misteryo. Nagkukumpisal ako sa Diyos na makakamhan, asin sa indo mga tugang, na nagkasala ko ni makuri, sa isip, hataramon, sa gibo, asin sa kapabayaan. Sala ko, makuring sala ko, kaya nangangadji ako kay Santa Maria, danay na Virhen, sa gabos na Angeles asin Santos, asin sa indo mga tugang, na ako'y pamibi sa kagurangnan tang Diyos. Baherak manlugod sa to ang Diyos na makakamhan, asin pakapatawadaan sa tong mga kasalan. Darahon kita sa buhay na daing kasagkoran. Amen. Cristo
Bayan sa Diyos sa kaitasan, asin sa daga katulungan, sa mga taong marahayan mo. Inoong maumit ka, inurugyaw mi ka, sinasamba mi ka, pinapamuraway mi ka. Pinapasalamatan mi ka, uli ka nakula mo, kamurawayan. Kagurang na Diyos, ating angitnon, Diyos sa mga kakamhan. Kagurang na aking bugtong Yesu Kristo, kagurang na Diyos, podero kan Diyos, aking ka naman. Ika na nagpapara, kan mga kasalan, kan kinapan, kairaki kami. Ika na nagpapara, kan mga kasalan, kan kinapan, ako ang samong pagkimahera. Ika na nagtutukaw sa to ka naman, kairaking kami. Kahit kasanaan banal, ikasanaan kahurangnan, ikasanaan urong, kahalangkaw. Yesu Kristo kaibakan, Espiritu Santo, sa kamurawayan kan Diyos Ama. Amen. Amen. Mamibi kita. Diyos na makakamahan sagkod paman, pakasugaan sa mong pagtubod, paglaom asin pagkamuot. Asin gibuo kaming mamuot sa pagbuot mo. Tanganing magkanigo kaming magkamit kan pinapanuga mo. Uli kay Yesu Kristong kagurang na niya mo sa imong aki, na kay mong nabubuhay asin naghahada, kasaro kang Espiritu Santo, Diyos, sa gabos na kapanahonan kan mga panahon. Amen. Sa enot na babasahon, ilinigtas sin kagurangnan ang sayang banwaan. Ipag-ugma niya to ngunyan asin sa kod paman. Siya ang ama para kay Israel, asin ang sayang panganay, iyo sa Ephraim. Pagbasa sa libro ni Propeta Jeremias. Olay ning kagurangnan, ipag-ugma nindo si Jacob, ipag-ugma ang poonin mga banwaan, irukyaw, umawon, ikurahaw, ilinigtas ning kagurangnan ang sa iyang banwaan, ang mga natada sa Israel. Hilnga, ibabalik ko sinda hali sa daga nin amihan, asin titiponon ko sinda hali sa mga puro kandaga. Sindagabos, mga buta asin mga pilay, mga babaeng bados, asin babaeng mag-aakion. Dakulon ang mga mabaralik. Sinda, naghali na nagtatangis. Rarangahon ko sinda sa saindang pagbalik. Dadarahon ko sinda sa mga burabod nin tubig. Papaagihon ko sinda sa matanos na dalan. Nganing daisinda, masingkog. Hulita ako, an ama, para ki Israel. Asin si Ephraim, iyo, ang sakuyang panganay. Tataramon kan kagurangnan. Salamat sa Diyos. Ngangalasan ginibo ning kagurangnan. Pano kita nindakulang kaugmahan. Ngangalasan ginibo nin kagurangnan, pano kita nindakulang kaugmahan.
Kanaan siyon iniligtas ning kagurangnan, ilinigtas hali sa kauripnan. Garo sa nang pangaturogan, may mga ngisi sa satong mga nguso, may mga awit sa satong mga dila. Ngangalasan ginibo nin kagurangnan, pano kita nin dakulang kaugmahan. Mga pagano nagsabi, anong mga ngalasan ang ginibo ning kagurangnan para sa inda? Mga ngangalasan, ginibo sa to ning kagurangnan. Kita, tunay na pano ning kaugmahan. Ngangalasan ginibo nin kagurangnan, pano kita nin dakulang kaugmahan. Kagurangnan, ligtasan kami sa kauripnan. Siring sa mga burabod sa alang na daga. Ang mga minasabwag sa luha, maawit, mantang minaani sa ugma. Ngangalasan ginibo nin kagurangnan, pano kita nin dakulang kaugmahan. Sinda nagluwas, pano ni mga luha. Dara ang banhi na isasabwag. Sinda nabalik, pano ni mga awit. Dara ang sa indang mga inani. Ngangalasan ginibo nin kagurangnan, pano kita nin dakulang kaugmahan. Ang lambang paling inapudanin mahal na Diyos, tanganing magdulot nin atang, para sa kabayaran kan sa iyang kasalan, asin kan kasalan, kan bilog na katawuhan. Hinanyugon niya to ang ikadawang babasahon, hali sa surat sa mga Ebreo. Balang padi kinukua hali sa mga tawo, asin ginagamit nin mga tawo para sa mga bagay na manunungod sa Dios. Mga atang asin sakripisyo, idinudulot niya para sa mga kasalan. Namamatean niya, ang mga namamatean kan mga mangmang, asin mga lagalag. Hulita siya, igwaman kaloyahan. Huli man sa nakaini, dapat siyang magdulot nin atang para sa kabayaran nin mga kasalan, para sa iyang sadiring mga kasalan, asin mga kasalan nin banwaan. Mayo nin minaako kan katungdana ini, kundi an inaapod nin Dios, arog kay Aaron. Siring man, dai sinasadiri ni Kristo ang katungdan na maging padi, kundi inako niya hali kay nagsabi sa iya, ika sa kuyang aki, ako ngunyan maging sa imong ama. Siring sa nasusurat, ika padi sagkod paman, siring ki Melkisedek. Tataramon kan kagurangnan. Salamat sa Diyos, matindugpan gabos sa pagrukyaw kan Santo Ebanghelyo. An kagurangnan mapas sa Indo. Asin sa imong espiritu, An pagrukyaw kan Ebanghelyo na sinurat ni San Marcos. kamurawayan sa imo kagurangnan. Nakaabot sinda sa Jericho. Pagluwas sa banwa, kaiba ang mga disipulo asin dakol na mga tao. Sarong makilimos na buta,
na angaran Bartimeo, aki ni Timeo, nagtutukaw sa gilid kan tinampo. Pagkadangog na si Jesus Nazareno yaon duman nagkurahaw, Jesus, aki ni David, kay raki ako. Sinaway kan mga tao na daay magribok, alagad urog na kinusog ang pagkurahaw, aki ni David, kay raki ako. Si Jesus nagpundo asin nagsabi, apudan nindo. Inapod ang buta asin sinabihan, magsarig ka. Tindog na ta inaapod ka. Itinapok kan buta ang alikboy, naglukso asin nagdulok kay Jesus. Si Jesus nagsabi sa iya, ano ang buot mo nagibuhon ko sa imo? Ang buta nagsimbag, Maestro, na ako makahiling giraray. So Jesus nagsabi sa iya, lakaw na, narahay ka, kan sa imong pagtubod. Tulos ang buta, nakahiling, asin nagsunod sa iya, sa dalan. Pray na bareta, kan kagurangnan. Pag-omaw sa imo, Kristo. Mga tugang, sabi ko sa pagpoon kan sa tong misa, na ang Domingong ini, Domingo nin pagbulong. Ipahayag kan sa tuyang simbahan ngunyan na ang Diyos na kagurangnan iyo ang parabulong. Makukuata ang siring sa duwang parte kan sa tong refleksyon ngunyan na aga. Enot, ang manungod sa tong kapiestahan ngunyan kay Senyor San Rafael. Rafa, parabulong, El, ngaran kan Diyos, kaya ang Diyos parabulong. Taon-taon sa pagselebrar ta kan kapiestahan ni Senyor San Rafael, pigbabalik-balikan ta, pigbabasa ta, pigurup-urupan ta, ang agi-agi ni Senyor San Rafael sa libro ni Tobit, Sarong Buta. Na buta, ta iniputan siya kan mga bayong. Nagiramduman niya na pakatapos na siya mabuta, igwa siya nin mga pautang. Kaya sinugo niya ang sayang aki na si Tubaya sa English, tangani na singilon ang mga may utang sa iya. Si Tobias na sarong soltero, nagduman sa lugar, tangani na hanapon itong mga may utang sa iyang ama, asin namidbidan niya si Sarah, na igwa ng 7 naging agom. Alagad, ang 7 agom na ini gabos nagagadan, duman sa honeymoon. Ta igwa ki marumpot na espiritu, ang ngaran niya Asmodeo. Kan inagum niya, ini si Sarah, pinadara siya tanganin na bulungon ang demonyo sa lawas ni Sarah sa paagi nin sarong sira. Kaya siguro nahiling nindo na si Senyor San Rafael igwa nin kapot na sira. Bako man po siya para sira, bako man siya naglalawod, kundi simbolo iyan kan pagbulong iyan na sira. Na sarong aldaw nagkakarigo sa sarong sapa si Tobias, asin inatake siya kay sarong sira, asin dinakop niya ito, sabi ni Rafael sa iya, na gamiton itong apdo asin pusok kan sira, tangani na mabulong si Sarah. Ginamit niya itong apdo asin puso sa pagpausok ka ito, asin duman ruminayo ang demonyong si Asmodeo. Narahay si Sarah. Paguli, daradaran niya na sa mga bayad sa utang, asin ginamit niya giraray itong apdo kan sira, asin
Ninlaag niya sa mata kan sa iyang ama na si Tobit, asin may mga kaliskis na nahali sa mata ni Tobit, asin siya nakahiling giraray. Yan mga tugang ang libro ni Tobit sa Lumang Tipan. Bago naghali ang soltero, nagpamidbid siya na siya si Rafael, ang parabulong kan Diyos. Kaya dumanta na midbidan si Senyor San Rafael sa tulong mga arkangheles, kay ba si Michael asin si Gabriel, alagad siya parabulong kan Diyos. Importante sa tuya ni mga tugang, tangon niya nasa pandemya kita. Sarong taon na, may 7 bulan na kita na nasa laog kan pandemya. Nagpunduan kinakban, asin nabaguan buhay ta sa sarong virus na dait na nahihiling. Ang apod ta kayan, coronavirus. Anhelang na nakukuata dyan, coronavirus disease. Pig-shorten ta yan na COVID-19, ta nagpuon ini kang 2019. Agadon ta mga tugang sa laog kan misang ini na sa pagselebrata kay Senyor San Rafael, proteksyon sa COVID virus, asin man mabulong ang mga helang nyato. Ani kaduang parte kan sa tong ebanghelyo ngunyan manugod sa saro man na buta. Sa enot na pagurup-hurup ta si Tobit sarong buta, ngunyan saro man na buta, ang ngaran niya Bartimeus. Ang tataramo na Bartimeus mga tugang hali sa Hebreyo na bar, aki ni Timeus, gusto sabihon takot o pagkatakot. Siyempre, kung kita sarong buta, pano siguro kita nin takot. An na linalang kan mahal na Diyos sa lumang tipan, liwanag, let there be light. Kaya dumanahiling an kagayunan kan kapalibutan, asin sa kapaghiling kang kapalibutan, nahiling ta an pandok kan Diyos, kaya igwanin liwanag. Kaya makamurumundo kung an liwanag na ini halion sa satuya, asin igwa kita nin mga tugang na siring din na nakakahiling. Magayon na pagurup-urupan ta mga tugang ining drama kan pagbulong kay Bartimeus. Yaon sinda sa Jericho. Si Bartimeus nakatukaw sa gilid kan tinampo. Ang tataramo na gilid kan tinampo, nakatukaw sa gilid kan tinampo, very symbolic. Ang tinampo symbolizes the dynamism of life, the movement of life. Alagad si Bartimeo yaon duman sa gilid, he was not able to participate in the dynamism and movement of life. Of course, they pakitoki mga auto, pero in tinampo, duman nagraralakaw ang mga tao, yaon duman siya sa gilid, nakatukaw, nakikilimos. Pakadangog niya na si Jesus, nagdadangadang, nagkurahaw sa tulos, Jesus, akin ni David, kahiraki ako. Sa dramang ini mga tugang, igwanin duwang klaseng mga tao, crowd, na nakapalibot duman kay Bartimeus. An enot na mga grupo, itong mga tao na nagsabi, magpundo ka, dai ka na magkurahaw. Ini ang mga tao na mga nag-uulang sa satuya tangani na makarani kita sa mahal na Diyos. Ani ba ka ini miyembro kang pamilyata? Ani ba ka ini mga barkada ta? Ani ba agom, ilusyon o sisayman na nakakaulang sa satuya? Alagad mas lalo siyang nagkurahaw, kahiraki ako. And because of that, he caught the attention of Jesus. Imagine mga tugang, kadakol na mga tao, asin nakuan ni Bartimeus ang atensyon ni Jesus. Asin nagsabi siya, apudanin dus siya.
here comes the second group of the story. Itong mga positibong mga tao. Kaya dinara ninda si Jesus, si Bartimeus sa atubang ni Jesus, asin nagsabi, magsari ka, tindog na, ta inaapod ka. Wow! Very supportive na mga tao. Hindi, mga tao na mga barkada, miyembro kang familyata, na padagos na nagsusuporta sa satuya, tanganing na makarani kita kay Jesus. It was an experience of a lifetime. Itong pigahalat niya na pag pinalampas niya ini, daina ini, mabalik giraray. Kaya ang ginibo niya, itinapok niya ang alikboy, asin naglukso, duman sa hampang ni Jesus. Uni na ang drama. Ang sabi ni Jesus, ano ang buot mo, nagibuhon ko sa imo? Mga tugang, aram ni Jesus kung ano ang kaipuan kisarong buta. At tanagapot pa siya. Ano ang buot mo, nagibuhon ko sa imo? It is because Jesus wanted to enter into a dialogue with Bartimeus. Bako itong pagpersa na pagtao, kundi maghali kay Bartimeo, maghali sa satuya kung ano ang kaipuhan ta. And this is what about prayer is. When we pray, we just don't need, say what we need, but we enter into a dialogue, an encounter with God. Ang sabi ni Bartimeo, Maestro, na ako makahiling giraray. Imagine, yaon sa hampang mo, ang pigpaparahalat mo sa bilog na pagkabuhay mo. Kagurangnan, makahiling giraray ako. Sabi ng kagurangnan, lakaw na, narahay ka kan sa imong pagtubod. Ang sabi digdi, tulos, nakahiling siya. Asin ang pinakamagayon na parte kan sa tuyang ibanghelyo ngunyan, iyon na ini. Nagsunod siya sa dalan. Gustong sabihon, sa poon kan sa tong ibanghelyo, nakatukaw si Bartimeo sa gilid kan tinampo, wasn't able to enter into the dynamism and movement of life. Now, he is able to walk with people. Not just to walk with people, but he was able to follow Jesus. Mga tugang ini, ang kapanuan kan buhay ta, bako sa itong nakahiling kita, normal kita, kundi ang kapanuan kan buhay, itong padagos tang pagsunod kay Jesus. And this is about discipleship. Bako sa nakita mga normal, kundi mga parasunod kay Jesus. Kaya mga tugang sa Domingong ini, hagadon ta sa tabang asin proteksyon ni Senyor San Rafael na mabuksan ang satuyang mga consciousness. Ako manggaro kita mga buta, ang satuyang mga puso, ang satuyang mga isip, lalong-lalo na ngunya na maabot na eleksyon. Sana magkaigo kita ning panibagong paghiling. Tangani na haawason ta, sarabay kita bilang komunidad, haawason ta ang satuyang nalugmok na sosyedad. Tangani na makahangos giraray kita, makahiling giraray kita nin liwanag. Sarabay kita na magpili kan mga dapat na magtukaw sa mga pwesto, tangani na mahiling tagiraray, na magayon ang kinakban, tanganing mahiling tagiraray, ang kagayunan kan Diyos. Matindog na po kita sa pagpahayag ta kan sa tuyang pagtubod. Minatubod ako sa Diyos samang makakamahan. Kagibo kan langit asin kan daga, kan gabo sa nahiling asin day nahiling, asin sarong kagurang na si Yesu Kristo, bugtong na aki kan Diyos, asin namon dagi kan sa Ama, bago kan gabo sa panahon. Diyos nagikan sa Diyos, ilaw nagikan sa ilaw, totoong Diyos nagikan sa totoong Diyos, ipinangakay daili na lang, saro sa pagka-Diyos kan Ama, huli sa iya nagkaigwa kan gabos, huli sa tong mga tao, asin huli sa tong kaligtasan, naghilig siya hali sa kalangitan, asin nanilaman huli kan Espiritu Santo, Kiberhen Maria asin nani tao, ipinako pa sa krus para sa to kan panahon ni Poncio Pilato, nagteo sa kutsagadanan at sinilubong,
asin kanikatulong aldaw na buhay liwat, susog sa mga kasuratan, asin suminakat sa langit, nagkutukaw sa toka na asin mamuraway na mabalik sa paghukom sa mga buhay asin magadan, an sa iyang kahadean daing katapusan, asin sa Espiritu Santo, kagurangnan asin kagtaunin buhay, nagikan sama asin sa aki, siya kay baka na maasin kan aki, sabay na sinasamba asin pinapamuraway, siya nagtaram sa paagin mga profetas, asin sa saro, banal, katoliko asin apostolikong simbahan, nagpapaing pagtubod sa rong bunyag, sa pagpatawad din mga kasalan, asin naghahalat ako kan pagkabuhay liwatin magadan, asin kan buhay sa maabot na panahon. Amen. Ngunyan na Domingo nin misyon, giramdumon ta ang gabos ng mga misyonero asin ang saindang mga kaipuhan. Giramdumon ta sa tuyang bokasyon bilang banwaan ng Diyos. Banwaan na tinugo ni Kristo na ibalangibog ang maray na bareta sa bilog na kinauban. Simbagta kagurangnan, hinanyuga ang samuyang pamibi. Kagurangnan hinanyuga ang samuyang pamibi. Ang bilog na simbahan, ang Santo Papa, mga obispo asin kapadian, urog na ang mga misyonero, tanganing itaw sa indaan kusog, sa pagpadara kan maray na bareta sa mga banwaan, mamibi kita. Kagurangnan, hinanyuga ang samuyang pamibi. Ang mga namamayo sa mga banwaan, tanganing sinda ay magulang sa mga nagbabalangibog kan ebanghelyo, mamibi kita. Kagurangnan, hinanyuga ang samuyang pamibi. Ang mga pagano, tanganing ako uninda si Kristo, bilang sinugo ka nama sa pagtubo sa to, mamibi kita. Kagurangnan, hinanyuga ang samuyang pamibi. Ang mga nagtitios, ang mga daing ihigdaan, gugubingon o kakakanon, tanganing day sinda mahalianin paglaom, sa pagkamot asin pagkaherak ng Diyos, huli sa pagtabang kan kapwa, mamibi kita. Kagurangnan, hinanyuga ang samuyang pamibi. Kita gabos na uwi sa misang ini, tanganing magpasalaman titudok sa puso, huli kan pagtubod na inako ta, asin maugmang mag-abuloy para sa mga pangaipon in misyon, mamibi kita. Kagurangnan, hinanyuga ang samuyang pamibi. Mga tugang sa irarumkan sa tuyang mga puso in silence, madya po, pamibi kita kan sa tuyang mga sadiring intensyon. Gabusin ni Ama, agad mi sa imo, sa intercesyon ni Senyor San Rafael, asin sa ngaran ni Kristo, na sa mong kagurangnan. Amen. Madulot na po kita kan sa tuyang mga atang. Tanganin sa paglakbay na
Tindog Magpamibi ka mo mga tugang tanganin sako, asan sa indong atang, maako manlugod kan Diyos amang makakamhan. Ako on manlugod kan kagurang na ng atang nga sa iyong mga kamot, para sa kaumawan asin kamarawain kan sa iyang ngaran, para man sa pakinabang niya tosin kan bilog niyang banal na simbahan. Kagurang na namimibi kami. Hilingaan mga atang na dinudulot mi sa imong kadakulaan. Tanganing, ang ginigibo kan sa mong paglingkod sa imong kamarawayan hanggad makaabot. Huli ki Kristo na sa mong kagurangnan. Amen. Ang kagurangnan, mapa sa indo. Asin sa imong espiritu, Itaas ang mga puso. initaas minas sa kagurangnan. Magpasalamat kita sa kagurangnan na sa tuyang Diyos. Maninigo asin dapat, Totoong maninigo asin dapat. Matanos asin nakakaligtas. Nadanay asin minsan saen. Magpasalamat kami sa imo kagurangnan, banal na Ama, Diyos na makakamana daing kasagkuran, kuli ki Kristo na sa mong kagurangnan. Makangangalas ang gibo niyang ini, huli kan misteryo Pascual, nahala sa kasalan asin sakal kan kagadanan, maapod kami sa kamurawayan na ini, nangunyan masabi kaming lahing pinili, hadeng pagkapadi, nasyon na banal, banwaan na sinadiri. Asinay pagbareta mi minsan saen ang mga kabagsikan mo. Ika na nag-apod sa mo hali sa kadikluman, pasiring sa makangangalas mong liwanag. Kaya, kay bakan mga angeles asin arkangheles, kay bakan mga tronos asin dominasyones, asin kaiba, kan gabos na lang ito na hukbo, nag-aawit kami kang imno kan sa imong kamurawayan, daing tapos na nagsasabi. Banal, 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 ang kagurangan, Diyos ni mga upo, ang langit at sinaga, panukan sa imong kamurawayan. Usana, usana, sa kaitaasan. Usana, usana, sa kaitaasan. Ganaan minadigdig, sa ngaran kan kagurangnan. Usana, usana, sa kaitaasan. Usana, usana, sa kaitaasan. Usana, usana, sa kaitaasan. Kagurangnan ni kanagadan banal, burabo din kabos na kabanalan, kay ni mga atang namimibi kami, pabanala ka ng buwan kan sa imong espiritu, tanganing para sa mo, maging hawak asin dugo kan sa mong kagurangnan na si Jesu Kristo. Siya, na sa rugaring nabuot nagpaubaya sa pasyon, nagkuhaning tinapay asin pagpasalamat, binak ini, asin itinao sa iyang mga disipulos asin nagsabi, mag-ako kamugabos, asin magkakan kaini. Taini, ang sakuyang hawak na idudulot para sa indo. Sirin man pakapamanggi, pagkuha niya man kan kalis, asing garay pagpasalamat sa imo, itinaw sa iyang mga disipulo sa sinagsabi, mag-ako kamugabos, asin mag-inom kaini. Taini, ang kalis kan sakuyang dugo, kan bago asin danay natipan, napapabuloson para sa indo asin para sa dakol, sa pagpatawad kan mga kasalan. Ini, pagibunin do sa pagrumdom sa sakop.
Misteryo kan pagtubod. Pagkagalan mo kagurangan, ipinapamarenta niya mo. Ang pagkabuhay mo liwat, ipinapahayag. Sa tuna ikaw magtatong. Kaya kami nagrumdum kan sa iyang pagagadanan sa pagkabuhay liwat, nagdudulot sa imo kagurangnan kan tinapay nin buhay, asin kalis nin kaligtasan. Nagpapasalamat na pinapagkanigo na magatubang asin maglingkod sa imo. Asin nakikimera kami nag-aarang, na kaming nagpapakinabang kan hawak asin dugo ni Kristo, pagsararoon kan Espiritu Santo. Ginaduma kagurangnan sa imong simbahan na nakakalakob sa bilog na kinakban, tanganing malubos mo sa pagkamot, kay ibakan sa mong Papa si Francisco, kan sa mga obispo si Joel, asin kang gabos na klero. Siring man, ginamduma sa imong pagkaherakan sa mong mga tugang na nagturog sa paglaom kan pagkabuhay liwat. Asin ang gabos na mga gadan, dangan ako asinda sa liwanag kan sa imong nalaugon. Kay raki kami gabos na mimibi kami. Tanganing kay Bani Santa Maria, Birhen na inaakan Diyos, ni San Jose, kan mga banal na apostoles asin gabos na santos, ni Senyor San Rafael, nagkaitupa, nakapagayagaya sa imo, magkanigong maging kairas kan buhay na daing kasagkoran, mag-umaw, asin magpamuraway sa imo siring man, uli sa aki mong si Yesu Kristo. Huli sa iya, asin kaiba niya, asin sa iya, sa imo Diyos samang makakamhan, kasaraw kang Espiritu Santo, ang gabos na kumawan asin kamurawayan sa gabos na kapanahonan kan mga panahon. Natukduan kan mga nakakaligtas na tugon, asin pinatuod kan Diyos nun na kaugalian, nangangahas kitang magsabi. Ama niya mo na iyong kasalangit, pabanalon ang ngalan mo. Magdatong ang kadean mo. Mangyari ang buot sa dagat, siring sa langit. An sa mong kakanon sa arwalda, itahom mo sa muyangon Sa bungan, asin patawaron mo kami sa sabong mga kasala. Siring na pinapatawan niya mo ang mga nagkakasala sa buyan. Asin hare kami pagdaraha sa subong, kundi agawa kami sa maraon. Agawa kami sa gabos na maraot na mimibi kami kagurangnan, orasan sa mga aldaw niya mo an katuninungan. Tanganing kaming natabangan kan sa imong pagkaherak, maging danay na talingkas sa kasalan, asin man ligtas sa gabos na kapurisawan, mantang kami nagahalat, kan maugmang paglaom asin pagdatong, kan sa mong paraligtas na si Yesu Kristo. Ulita sa imo
Yesu Kristong kakurangnan ni ka nagsabi sa imo mga apostoles, katuninungan, tinataw ko sa indo, ansa kong katuninungan, winawalat ko sa indo. Hari paglinga, ansa mong mga kasalan, kundi ang pagtubod kan sa imong simbahan. Asin papagkaniguan na siya mapatuninong asin magkaburunyog, susog sa imong kabutan, ika na nabubuhay sa nagahade sa kapanahonan kan mga panahon. Amen. Ang katuninungan kan kagurangnan, danay na mapa sa indo. Asin sa imong espiritu. Magpatinawan po kita kan katuninungan. Pero kan Diyos na nagpaparo, kan mga kasalan kan tinaban, kahairapi kami. Pero kan Diyos na Nagpaparang kan mga kasalan kan tinaban, kaheraki kami. Pero kan Diyos na nagpaparang kan mga kasalan kan tinaban, tawi kami Uyang kordero kan Diyos, uya nagapara kang kasalan kan kinaban, paladan gabos na maako sa pamanggi kan kordero. Kagurangnan bako akong maninigon ika magdagos sa kuyang harong. Alagad magtaram ka sana sa kong kalag maumayan. Ang hawak ni Kristo. Amen. Pamibi para sa komunyon espiritual. Dahil taday ko mahihimo ang maugmang paglingkod sa banal na misteryo, Diyos ko, dinadara ko sa espiritual na paagi, an sa kuyang sadiri, sa pamitisan kan sa imong altar. Nakikisumaro ako sa simbahan na Katoliko, sa paagi kan mga kamutin padi, na minaatang kan sa imong amurawayo na aki sa banal na misa. Kasabay niya, huli sa iya, asin sa ngaran niya, inaatang ko ang sa kuyang sadiri, nagngangayo-ngayo ako sa imo, mayra ko na Jesus, tawan sa kalag ko ang ding katapusan mong tabang. Mabot kong espiritual na magpakinabang sa imo, tanganingan sa imong dugo maglinig, an sa imong laman magpakusog, at sinan sa imong espiritu magpabanal sa kuya. Lugod day ako makalingaw, banal kong paraligtas na ikanagadan para sa kuya. Magadan man lugod ako sa gabos na bagay na siblag sa imo, asin sa kahuri-hurihi, mabuhay ako sa kuwad paman sa kaibahan mo. Amen. sa imong namumutan.
Announcement. Second collection for World Mission Sunday. Pandual, Legazpi Catholic Cemetery. Dahil sa presenteng kamugtakan kan sa tuyang banwaan, huli sa COVID-19, ang sa tuyang obispo, nagpaluwas ng sirkular, nagpapahayag kan pagsara kan mga Katolikong Camposanto o Catholic Cemeteries sa bilog na Diocese in Legazpi, puon sa Oktubre 30 hanggang Nobyembre 3. Katakod kaini, pinapagiromdom ang gabos, lalo na sa Iguan Moroso sa Legazpi Catholic Cemetery, e nagpalubong kan 2014 hasta 2015. Tabi pakiasikasuhon sa lalong madaling panahon. Para sa iba pang detalye kaini, makibisita na sa natabi sa opisina kang sa tong parokya. Latest donors, salamat sa mga nagdonar ka nakaaging simana. Anonymous 6,000, 4,000, 3,000, Tulong 500, Neo Communities 3,000, Sariba Family 2,000, People's Credit for Social Development Microfinance 2,000, Asin Nilin Lombres 1,000. Salamat, nagpapaisi asin nagpapasalamat Reverend Father David Thomas Ramoso, Kura Paroko kay St. Raphael Archangel, Legazpi City. Mamibi kita. Kagurangnan, namimibi kami, mapanulugod kami kan sa imong mga sakramento, tanganing ang ginigibo mingunyan sa paagi nin tanda, makamtan mi sa katunayan, huli ki Kristo na samuyang kagurangnan. Amen. Mga tugang, ngunyan, Domingo nin pagbulong. Iduko po nindoan sa indong mga payo, asin kaputan nindoan sa indong ampartikan sa indong lawas kung may karamdaman po kamo, tanganang agadon ta kay Senyor San Rafael na bulungon kita. Kagurangnan tinipon mo kami bilang sa imong pamilya, ngunyan, lalong-lalo na sa kapiestahan, kan sa mong mahal na patron, si Senyor San Rafael. Hagad mi sa imo, sa paagi kang banal na Espiritu Santo, bulungon mo ang namamatean kan samuyang mga tugang. Ang mga may helang, ang mga pinapasakitan, ang may mga cancer, asin iba-iba pang mga helang na namamatean niya mo. Ang mga yaon sa hospitals, sa ICUs, sa quarantine areas, asin sa isolation facilities. Ang mga miyembro kan sa mong pamilya, protehiran mo kan COVID-19 virus. Asin kami man, hagad may ni sa ngaran ni Kristo na sa mong kagurangnan. Amen. Sa tabang asin intercession kan sa tuyang mahal na ina ni Virgen Maria, asin ni Senyor San Rafael, bendisyonan kamo kan Diyos na makakamhan, an Ama, asin Aki, asin an Espiritu Santo. Amen. Lakaw kita sa padagostang pagsunod ki Kristo. Salamat sa Diyos. Happy Fiesta po sa Satuya Gabuas.